Halo guys, kembali lagi dengan Sebelum.com dan ini ada keyboard dari Armageddon ya dengan kodenya SMK12R. Oke, seperti yang kalian bisa lihat ya, ini SMK12R RGB Kestrel ya 104 key low profile mechanical keyboard dari Armageddon. Oke. Ini RGB 16,8 juta warna ya, programmable RGB light ya. Oke. Ini low profile switch ya, additional OTEMU low profile switch include, jadi sudah ada dapat 3 sama keycap spooler sama switch spooler. Oke, untuk sisi kirinya ya cuman gini aja, nggak ada apa-apa ya, sama ya. Oke, untuk bagian atasnya ini ya, keycap interface menggunakan USB, total tombolnya 104, panjang kabelnya 1,8. Oke, ini kompatibelnya sama Windows ya, semua bisa. Oke, untuk ini ada cara replace mechanical switch-nya ya. Ini ada cara-caranya, kalian bisa lihat dulu. Oke, dan ini ada fiturnya ya, hot swap tag, hyper reactive short travel OTEMU mechanical switch, 16,8 million colors, slim profile, consistent quality OTEMU switch ya, 104 kali 16,8 juta RGB LED OTEMU ya, mechanical switch 50 juta kali times of cycle lifespan speed ya, available OTEMU nya blue, red, black, short switch. Oke, ini yang black ya, lifespan nya 50 juta kali, total travelnya 3 mili, walk travelnya 1,3, tactile force nya 65 ya. Untuk keyboard form faktornya ini kalian bisa lihat ya, capsnya ada 104, lightning RGB program LED, dimensinya 436 kali 124 kali 28, untuk beratnya 970 gram, top panelnya metal, bottom panelnya ABS, panjang kabelnya 1,8, dan sistem requirementnya 5 volt dari USB, tinggal colok aja dan bisa langsung digunakan dan bisa berfungsi di semua Windows. Oke, apa-apa aja yang termasuk di dalamnya. Ini keyboardnya, terus ada 3 OTEMU switch, 1 keycap puller, switch puller, sama user manual. Oke, ini yang black switch ya. Oke, langsung aja kita coba buka dulu. Sekarang kita coba buka dulu ya. Oke, barang juga akan dites dulu sebelum dikirim ya, jadi sudah dipastikan berfungsi normal ya, biar nggak ada retur ya, karena makan ongkos kirim dan makan waktu juga. Oke, sekarang kita bongkar dulu. Ini ada kartu garansinya ya, garansi resmi dari Armageddon. Service centernya ada di sini semua, yang bisa lihat ya, banyak ya berarti. Oke, dan ini juga ada buku manualnya, kalian bisa baca. Oke, ini multimedia functionnya, kalian bisa coba satu-satu ya jika kalian ingin menggunakan multimedianya. Oke, dan ini juga ada puller dan switchnya ya, ya ada dapat 3 ya switchnya. Oke, sekarang kita beralih ke keyboardnya. Oke, keyboardnya seperti ini. Oke, kelihatan ya. Oke, ini ya SMK12R di sini ya. Ini the ultimate gaming gear
ya, Armageddon, ini mereknya di sini. Oke, ini yang black switch. Kita akan coba ketik dulu biar kalian bisa dengerin ya. Oke. Oke, kita akan coba nyalain biar kalian bisa lihat warnanya seperti apa. Ya, ini sudah dicolok ya, karena tadi terlalu terang jadi cahaya lampu keyboardnya tidak kelihatan, jadi ini saya agak digelapkan sedikit ya, jadi ini kalian bisa kelihatan lampunya seperti apa ya. Ini FN Escape, dia kembali seperti semula ya. Kalau kalian mau FN1 ya, jadi cuma yang nyala cuman ini. FN2 ini aja, FN3 ya, FN4 5 sama 6 enggak bisa ya, 5 aja mentok, jadi 1 2 3 4 5. Oke, kalau kalian mau kembalikan seperti semula, tahan FN dan Escape, dia akan kembali seperti semula. Dan untuk menggantinya kalian bisa gunakan FN sama delete ya, sama del ini. Oke ya, dia akan berubah lagi. 4 5 6 7 ya, 7 warna ya. Oke, dan ini kembali seperti semula lagi. Oke, kalian mau warna-warni seperti ini bisa juga, dan FN Escape untuk kembali seperti semula. Oke ya, mungkin itu aja. Untuk link pembelian kalian bisa cek di deskripsi di bawah nanti. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen, dan share juga ke teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.